إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадарий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. ТӀаккха уггар хьалха сайга, юха шуьга массаьрга весет ду вай АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла, къамелах а гӀолинарг Делан къамел ду, Делан дашна дӀадоладо вай вай къамел. АллахӀ Дала боху: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе, Дела цхьаъ веш, Делах тешаш болчу нахе, вай ийман хилар вайна тоьшалла деш, АллахӀ Дала кхайкхам бо вайга: اتقوا الله, Делах кхоьруш хила, Дала бохург дарца, ма де бохург дитарца, وقولوا قولا سديدا, бакъ дош, нийса дош, хаза дош, дика дош олуш хила. Шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم, дика Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, Ӏамалш тойийр ю шу, ويغفر لكم ذنوبكم, къиношна гечдийр ду шуна, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, цо шена кхана боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Тахана вай дуьйцур долуш долу къамел цхьа зикрах лаьцна хир ду, Дела хьахор ду иза, цхьа диъ дош ду уьш. Сурат Аль-Кахф чохь АллахӀ Дала боху, субхьанаху ва таӀала: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Сурат Марьям чохь, кхечу суратехь АллахӀ Дала: ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. الباقيات الصالحات. Уггар хьалха المال، البنون. المال хӀокху дуьненан хьуна мел хуьлуш болу, ахь пайда оьцуш долуш долу хӀума ду иза, ахча далахь, кхидерг далахь. والبنون доьзал бу иза. المال والبنون زينة الحياة الدنيا, боху Дала. ХӀокху дуьне хьан дахар хаза деш хӀума ду хьуна и, бах цо. Далахь а, кханалерчу къематденахь хьуна пайда бийр болуш хӀума дац иза. Я хьан бахамо пайда бийр бац хьуна кханалерчу къематденахь, ахь дуьненахь иза хьовзо безаш я ца хьовзинехь. Я хьан доьзало пайда бийр бац хьуна, уьш ша ахь кхиа ма-беззара, ахь кхиа ца бинехь. Далахь а хьуна пайда бийр берг, дуьсур дерриг, даиманна хьоьца хир дерг къематденахь хӀун ду аьлча, والباقيات الصالحات аьлла. الباقيات бохург дуьсур долуш долу хӀума ду, الصالحات дика хӀума ду. خير عند ربك, АллахӀ Далла гергахь гӀоле дерг ду хьуна иза, ثوابا, хьуна ял хир йолуш, وخير أملا, أملا, адама шена цхьа тӀетовжа дуьсуш долу хӀума ду иза, оьрсаша цунах надежда олу, ай кханалерчу къематденахь хьуна гуттар гӀо хилла цунах, хьуна пайда хилла доьрзур долуш хӀума ду иза, хьо Далла дуьхьал ваханчу хенахь бохург ду иза. ХӀинца الباقيات الصالحات аьлча, цунах лууш дерг хӀун ду? Цхьаболчара الصلوات الخمس, вай деш долу пхи ламаз ду аьлла. Вукхара الباقيات الصالحات аьлча, иза ахь массо а еш йолу Ӏамал ю-кх иза. Дела реза волуш ахь еш йолу мел йолу Ӏамал ю иза, дика Ӏамал. Иза хьуна кханалерчу къематденахь, хьо каш чу ваханчу хенахь дуьйна пайда болуш, пайда беш хир ю аьлла. Дукхахболчара аьлларг а, «والباقيات الصالحات» аьлча, иза вай дуьйцур долуш долу диъ дош ду аьлла, иза хӀун дешнаш ду уьш? «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» аьлла. И зикр ду иза. «سبحان الله», я шех там боцучу хӀуманах, шеца догӀуш доцучу хӀуманах, массо а кхачам бацарх цӀена ву-кх АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى. «سبحان الله والحمد لله» аьлча, Далла хастам бу. Я ша берриге хастам АллахӀан бу. «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله», шена Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин Дела вац, АллахӀ воцург, «والله أكبر», я массо а хӀуманалла, хӀокху дуьненахь вайна мел дезаш долуш долу хӀуманалла, АллахӀ, سبحانه وتعالى, воккха ву иза, я АллахӀ Дала бохург даиманна вай дегӀан лаамелла, вайна мел оьшуш долуш долу хӀуманалла хьалха ду бохург ду иза. И диъ дош, «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر», «الباقيات الصالحات», иза аятехь дийцина долу. ШолгӀа аятехь: «ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا» аьлча, я «ويزيد», АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, ша бохучунна тӀехь нисвелла, и нийсонна тӀе дӀагӀерташ волчунна аьтто бо и нийсонехь сов воккху иза, «والباقيات الصالحات», ай «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» бохуш долу и дешнаш, «خير عند ربك ثوابا وخير مردا». Марадда, марад хӀун ю? Хьо верза меттиг ю. Ай, хьо верза, хьаьнга верзар волуш, вай дерриге хьаьнга дерзар долуш ду вай? АллахӀ Деле дерзар долуш ду. «واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله» аьлла, тӀаьххьара доьссина долуш долу аят ду иза, шу дерриге АллахӀе дерзар долуш дийнах кхера аьлла. Цу денахь вайна пайда хир болуш дӀахӀуьттур долуш долу дешнаш ду уьш. «والباقيات الصالحات». Ай, «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر». И дешнаш бай хӀунда дац иза аьлча, вай цхьа хьадисехь билгалдоккху вай Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара асхьабаше хаьттина, аьлла-кх цо: «خذوا جنتكم», аьлла. Жунна турс, ахьа хьайн тӀемехьа мостагӀчун дуьхьал вахча, хьайн дуьхьал лоцуш йолу хӀума, щит олу цунах оьрсаша. «خذوا جنتكم», боху Элчано, عليه الصلاة والسلام. Шайн турс хьаэца, шайн щит хьаэца боху. «أمن عدو حضر», аьлла-кх асхьабаша. ТӀевогӀуш волу мостагӀчун дуьхьал долархьама багӀий ахь аьлла. Делан Элчано: «خذوا جنتكم من النار», аьлла. Жоьжахатех ларлуш йолу шайн турс хьаэца аьлла. «قولوا», аша ала: «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر». И диъ зикр ала: «وهن الباقيات الصالحات», аьлла. Уьш الباقيات, дуьсур долуш дика хӀума ду хьуна иза аьлла. Айя, хӀокху дуьнен чохь хьо мел ву, хьо Далла дуьхьал ваханчу хенахь даиманна хьоьца хир долуш долу дешнаш ду хьуна уьш аьлла. Уьш доцурш дац бохург дац иза, делахь хӀокху аятехь дуьйцурш, хӀокху хьадисехь дуьйцурш, уьш бен дац. Уьш бен ца хилла хьан тӀе нисдо вай аьлча, Ӏарби матто нисдо. «هن الباقيات الصالحات» аьлча. هن, вай накира хуьлу, маърифа хуьлу Ӏарби маттахь. Накира бохург цхьа билгал доцург ду, маърифа билгал дерг ду. هن дамир ю, оьрсаша местоимение олу цунах. И санна ша ерриге уьш маӀариф ю, билгал ю уьш. الباقيات аьлча, иза билгал дина ду, ال тӀетухарца билгал дина ду иза. Ӏарби маттахь цхьа бехкам бу. И шиъ мубтада подлежащее ю, الخبر сказуемое, и шиъ маӀарифашах далахьа, билгал далахьа, иза للحصر ду хьуна аьлла. Айя, уьш باقيات الصالحات ду хьуна, диснарш дац хьуна аьлла, цуьнан цхьа доза туху цо. И Ӏарби матто гойту вайна, иза хьадисехь лууш дерш и дешнаш бай ца хилар. Кхинаш юкъа ца дар. Делахь кхинаш юкъа мичахь догӀу? Кхечу хьадисашкахь, кхечу аяташкахь юкъадогӀуш ду уьш. Амма хӀокхахь дуьйцурш и диъ бен дац, цундела и диъ дош аларехь даиманна совдовла деза вай. Вай миччахьа гулделлачу хенахь вай совнах къамел дечул а вайна и диъ дош алар гӀоли ю. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Къаьсттина тезетахь вай гулделчий, дӀагӀо аьлчий, дӀа ца доьлхуш вай цига Ӏаш хилча, вай хӀораммо вовшийн къамел деш Ӏа вай, вовшийн къамел деш ца Ӏаш, ицу меттехь ахь и хан хьала вахьа йоккхуш хилча, нагахь санна ица юкъахь хьуна хьехам беш цхьаъ ца хилча, вовше къамел дечул а, ица меттехь «СубхьаналлахӀи валхьамдулиллахӀи ва ла илахӀа иллаллахӀу валлахӀу акбар» алар гӀоле ю хьуна. ХӀунда ю? И зикри дозалла дуьйцуш даьхкина дукха аяташ, дукха хьадисаш ду, делахь а вай цхьадерг царах хьахор ду. Пайхамар тӀевеана цхьаъ, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар тӀе а веана, шена цхьа Далла дукха езаш йолуш йолу Ӏамал Ӏамехьа шена аьлча, дешнаш Ӏамадехьа аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «СубхьаналлахӀи валхьамдулиллахӀи ва ла илахӀа иллаллахӀу валлахӀу акбар» ала аьлла. И цуьнгара хьаэцна, дӀа а вахана, юхаверзина-кх иза. Юха пайхамар тӀе а веана боху цо: «Ва хӀазихӀи лиллахӀ», аьлла. ХӀорш Далла хуьлуьйту вай. Ткъа шена ала лохьа цхьа хӀума аьлла. ТӀаккха Делан Элчано боху цуьнга: «Иза къулта субхьаналлахӀ», ахь субхьаналлахӀ аьлча, ала Дала олу хьоьга: «Садакъта», бакълий хьо. «Ва иза къулта алхьамдулиллахӀ, субхьаналлахӀ, валхьамдулиллахӀ» аьлча, АллахӀ Дала олу хьоьга: «Садакъта», бакълий хьо аьлла. «Ла илахӀа иллаллахӀ» ахь аьлча, АллахӀ Дала олу хьоьга: «Садакъта», бакълий хьо. «АллахӀу акбар» аьлча, Дала олу хьоьга: «Садакъта», бакълий хьо аьлла. И диъ дош аьллачул тӀаьхьа ахь «АллахӀумма гӀфирли, вархьамни, варзукъни» аьлла ахь Деле дехахь, я АллахӀ, суна къинхетам бе ахь, я АллахӀ, суна гечде ахь, я АллахӀ, суна рицкъ ло ахь аьлча, АллахӀ Дала олу хьоьга: «Къад фаӀалту», ша хьан доӀанна жоп делла хьуна, ша и дина хьуна аьлла. Доккха хӀума ду иза. Хала хӀума дац вайга доьхуш дерг. Атта хӀума ду иза, делахь а вай и ца олуш, цхьа дуьненахь я эхартахь пайда хир боцуш долуш долу къамел дечул а алар гӀоле дерг и ду вайн. Вай и дешнаш аьлла, цунна тӀаьхьа: «Я АллахӀ, суна гечде, я АллахӀ, соьх къинхетам бе, я АллахӀ, рицкъ ло» аьлча, вайн массарна оьшуш хӀума ду иза, АллахӀ Делера къинхетам оьшу вайна, АллахӀ Делера гечдар оьшу вайна. Иштта рицкъ вайна оьшуш хӀумаш ду хӀокху дуьнен чохь, вай мел ду. Цундела АллахӀ Дала, Делан Элчано и ала аьлла, и аьлча Дала хьуна жоп ло аьлла. Иза тӀехьа сутара хила деза вай мелла а. ХӀокху зикри дозаллаш дуьйцуш кхин хьадисашах хӀун ду хьуна аьлча, Делан Элчано боху, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Лиан акъула субхьаналлахӀи валхьамдулиллахӀи ва ла илахӀа иллаллахӀу валлахӀу акбар ахьаббу илаййа мимма талаӀат Ӏалайхи шшамс», аьлла. Шена субхьаналлахӀ аларрий, валхьамдулиллахӀ аларрий, валлахӀу акбар, ла илахӀа иллаллахӀ, валлахӀу акбар аларрий, малх тӀекхеташ долуш долу дуьненал гӀоле ма ду шена аьлла. Ай, хӀара дуьне кӀезиг мах хилар гойту цо, и дешнаш деза дешнаш хилар гойту цо, хӀокху дуьненал а и гӀоле хилча, ала дезаш дешнаш ду уьш. Кхечу хьадисехь, АллахӀ Дала дукха дезаш долу дешнаш ала ша хьоьга аьлча, пайхамар сахьабешка пайхамар ша аьлча, и дешнаш ала, ас шу муьлххачу тӀера дӀадоладелчий, шуна зе дац шуна, башхалла яц шуна аьлла. Ай, субхьаналлахӀ аьлла дӀаволалойла хьо, я ла илахӀа иллаллахӀ аьлла волалойла хьо, и диъ дош ахь олуш хилчахьана. Уьш аьлча, вуьш ма ала бохург дац иза, делахь иза дешнаш тӀехь совдовла деза вай, АллахӀ Дала иштта ша хьехочарах а, шена зикр дечарах дойла вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин, Дала диканца бекъам.